Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí eggúa Arkainna Ruáingga, Ruáinggar fua, añár bafó Ruáingga. Aññí ói idó Ruángot Arkanor mazé. 2017 mazé añára Bormá sorkare zulúm gorónor zoriya añára Bangladecót aigiyói. Añáráre Bormá sorkare torika banai zulúm gorédde 1942 lóti. Toi Arkanor musolmanottú Bormá sorkare Moke mili pawar sá gorí hári loi zirú banaiyóre ekkán abad diyé tará añáráre zulúm goríbolla ki gorí? Sekretari de ciyarmen goríbolla kontrakt loiyóre, elekted ó no, selekted ó no, tará bút ó no de, kessú no de. Nizor bout dinna muc besi, goru besi, nizor zatoré zulúm goríbolla ciyarmen de sekretari loiyé, loiyóre ze kisimor hín dui debol, tin debol gorí maincóre zulúm, zulúm goijjé de, zulúm bordac gorí no fari dece bidece manúic ókkol dáiye. Cúde ki goijjé de? Zataré zata háibolla bóli sorkare mastar felan di goijjé de. Ei te asté, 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 tabbole zulúm goitté, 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 2017 mazé beci dhoóñr gorí zulúm gorí añárar Bangladecót goijjé. Te Bangladecór zonogone, focásonoré añár fokkóttu beci cúkuriya. Kiyólla hoitó gele, añárar gaa samra loi, tará zuta loi añçi loi de añára gun cumari no óiye kiyólla? Tarár gaar hoór diyé, añáráre gór diyé, bát diyé, están diyé de tolla. Toi abbar de 2025 mazé abar uggúa duniyair mazé ei Ruáinggare gór sára tor sára goríbolla bóli Busidong óite Mondu óite militariye Turun armi loiyóre, Turun armi bóli pesu saik banai, falan di, tabbe óile zulúm gorí, tabbir fuainde zulúm gorí, tará sób fonda hái, Mogore marai, Mog hoddúr Mog loi añára sonno, Mogore félai ehón añára hái no faijjum. Mogoró miras asé, añáraró miras asé. Bormá hoiyé añáráre dúkabazi gorí, tará marai, ar mottú itaráre maraibálla bóli, tabbe lagai diyóre añáráre abbar 2017 mazé añárar beçi fuain, añárar Ruáinggare fote gañçe maribálla bóli, tabbe óile ki loiyé, falan loiyóre, hé tabbe ókkole añáráre kemot zulúm goríbolla bóli. Daktor Zubair hoódde ibáre añára Mastor Muhibullah táite 2017 mazé añára sekretari baccílam de, sulam mazé híbare añára en bafe ki goijjí, ólo goijjí de, íbar adot ahalak saiyí de, íba hono tabbe goijjé né, íba hono maincóre baraiyé né, íba hono honikka dalali goijjé né, añára híya saite saite, Daktor Mastor Muhibullah sáb mara giyé, toi eçe ar uggúa híndilla laik manúic añára no fai, no fonor zoriya. Toi añára Ruáinggar beggúne loi mocuwara gorí, añára AHC membar ókkol beggúne mocuwara gorí, híba zetúdin duniyait basi táke, hétúdin foijjonto bóli añára ciyarmenor daitto diyé, ar eçe hono bút nai. Ar kemor mazé hono bút nai. Ei RSPS or mazé ciyarmen óibolla hono duniyait nai. Laile híbar ordar laibo, añárar ordar laibo Ruáinggar. Añára yíanore bena goijjí, yíanor mazé añára ham goijjí. Ar hodúne dalale, ar hodúne nizor zatore fúnor mazé hoçori, dokument hoçori di, oinno decót zai, esailem zaiyóre, diaspora ói, añárare zan mara goríbolla húmki ókkol de, beti kemor mazé dalal fuainde. Mani tiyar diya. Onzuang loi, Miyalai loi, miyai Ruáinggare zulum goríbolla eçe dahái dokkol lagai diyé. Kurir fuainde. Aró bóle, onora añí bisar dir. Añára kemottu, añára kemor bisar loi, nizor zan férot gorí, rosto hoto gorí, añárar decót añára zaibolla, añára zai tiyai de. Bangladecor átot loi, duniyar átot loi, sób loi, safety security, accountability loi, añárar górot añára zaibolla bóli, añára toiyar así, fura Rohingya toiyar asé, nizor górot zaibolla, nizor hoto hoto jonnot rabbok. Onora toiyar asó né? Taile hoiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.